الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Нужее щиб темадай бицилан абун хал гьабидал, жакъа къуялъ нилъеда бихьула Кавказалда киса-кибего улеб ахӀвал-хӀал, хӀакъикъаталда дурагьани ругел бусурбабазул ургъел гьабулел нилъ рукӀи. Гьеб цуяб рахъалдасан лъикӀ буго. Ва цоги рахъалдасан бугеб балагь ккола нилъеда дол балагьал кисан рачӀулел абун лъангутӀи. Балагь бихьизе хӀакъикъаталда гӀакълу къварагӀулар. Амма балагь бачӀулеб нухги лъазе, балагьалги нахъ чӀвазе, балагьазукье ккечӀоги вукӀизе кканани, гьелъие къварагӀула чиясул лъайги ва гьелъие къварагӀула чиясул гӀакълуги. Нилъеда лъазе ккола тӀоцебесеб эргаялда. Аллагьасда, гӀазза ва жаллаясда лъалеб букӀараб анани, жакъа гӀадамаз жододаго гьуркьурлъулел къаванинал, законал, гьел жал цинги рукӀи гӀадамал цолъизарулеблъунги ва гьезие сагӀадат, талихӀ жиндалъун бугеблъунги, Аллагьас нилъедасан тӀалаб гьабизе букӀана нилъеца гьел къанунал, законал рахъиялъулъги ва гьел тӀалаб гьариялъулъги. Ва Аллагь гӀазза ва жалла жив лъалев вукӀи халабун, ва Аллагьасда лъалеб букӀун гьел къануназ, законаз нилъер амру-иш нухда тӀамулареблъи, тӀамуниги гьеб букӀизе букӀи къуватаз загӀипазда зулму гьабулеблъун, жиб букӀизе букӀи цоцалъ фитна цӀикӀкӀулеблъун ва цоцадехун жахӀда-хӀусуд цӀикӀкӀулеблъун, Аллагьасул рахӀму цӀубалдасан ккола, Аллагьас нилъехъе анбиял, русулалги ритӀун жиндир рахъалдасан къанун-закон рещтӀи. Нилъеда лъазе ккола, букьарав авараг Аллагьас жив ракьалде витӀарав, жодода Аллагьасул салам лъеял, жал рукӀи гьаб дуниял гӀалам бижарав Халикъ БетӀергьанасул къанун-закон нилъехъе щвезабизе ритӀараллъун. Ва гьеб букӀи родной закон, родной къанун. Нилъеда лъазе ккола букьараб жоялъе родной абулеб цӀар букӀулеблъи, чиясул родной орган букӀулеблъи, гъоб органалъул бакӀалда цугидасуллъуниги, яги цугидаб гьабураб искусственный лъуниги, инсанасул жиндирго родной гӀадинасеб орган букӀуларелъи, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьеб буго жакъасеб къуялъ гӀадамазда бичӀчӀуларебги, нилъее бичӀчӀизе къварагӀараб гьеб ккола, вацал. Аллагьас гьаб ракь бижулеб махалъ, гьаб ракь хӀалтӀизабулеб куц Аллагьас бихьизабун буго. Гьеб хӀалтӀизабулеб куцги нахъе рехун, нилъ ванани, нилъерго хасал понятиябазда рекъун гьеб хӀалтӀизабизе гьеб битлъинищ? Гьеб Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвалебги: بسم الله الرحمن الرحيم. قد جاءكم من الله نور. Нужехъе Аллагьасдаса нур бачӀанила, ай тафсиразда хъвалеб бу авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъ бецӀлъиялдаса нуралде рачизе. وكتاب مبين, гьединанго Аллагьасул рахъалдасан бугеб тӀехьги Аллагьас нужехъе жиб рещтӀанила авараг гьуркьуккун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. يهدي به الله, Аллагьас гьелдалъун тӀуритӀулев, من اتبع رضوانه سبل السلام, Аллагь разилъиялъул нухалда нахъ вилълъарав чи сагъ-саламалъиялъул нухалде тӀувитӀулев, фитнаялдеги фасалъиялдеги гурев. Ва гьединго, ويخرجهم, жинца ай гьелги рахъулев, من الظلمات إلى النور, бецӀлъиялдасан нуралде. Нилъеда лъазе ккола, вацал, тарихалъухъ балагьидал, тарихалъ кьола кутакалдасан кӀудияб баян, кин нилъ рахъарал бецӀлъиялдаса нуралде ва гьеб нур тедал кин нилъ бецӀлъиялде ине ругел фитнаялде. Нилъ рилълъина статистикаялде. ТӀоцебе ГӀусманиюназул давла жиб гӀуцӀун букӀараб Аллагьасукьа хӀинкъиялдалъун, гьеб ГӀусманиюназул давла Аллагьасукьа хӀинкъиялъе мисал бачила нужее ГӀусман Орто абулев чи. Гьев чи гӀажамиязул ракьалда жив вугеб заманиялъ ГӀусманиюназул давла хӀукуматалъул авалалда вукӀарав, къасе сордо базе дов витӀанила цо рукъуве жаниве кьижизе. Досда къадалда бараб цинги таргьа бихьанила, таргьада жаниб лъураб Къуръанги. Исламияб хӀукуматалъул бетӀер сордуйнагӀан кьижичӀила жив гьадаб Къуръаналда цеве, накабазда чӀун рурхӀанила дос сордо. Гьединаб гӀусманиюназул давла хадубехун, бечелъи щун, бечелъи щун хӀехьезе кӀвечӀого байбихьана зулму цӀикӀкӀизе. Зулму цӀикӀкӀидал рес гьечӀо Аллагьас зулмучагӀазде тӀаде зулмучагӀи тӀамулев киниги, 1923-абилеб соналъ 29-абилеб октябралъ биххана гӀусманиюназул давла. Ататуркги тӀаде тӀамун, Турецкое государство абун хӀукумат гӀуцӀана. Ще гъозул гъо биххараб? Нижее дарс кьулаго МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀияс, рахӀимагьуллагьас, абулан, БадигӀу Заман СагӀид Нурисиясда цӀехедал гъос абунила, гӀусманиюнал къинал лъугьун вугин атеизмаялъе, амма Европаялдасан исламалъул кунчӀиги баккизе бугин абун. Гъос абухъе, гӀусманиюназул хӀукумат биххун, цинги хӀукумат ккана Ататуркихъе, гьединго Европаялда байбихьана чанго миллион чияс ислам босизе. Гьанже хӀукумат биххидал, гӀусманиюназул давла щибха ккараб? Гъуркьараб век босидал, гӀусманиюназул хӀукумат биххун хадуб, нилъ балагьила, тӀоцебесеб гьеб биххун хадуб лъугьана тӀоцебесеб мировой, ай дуниялалъулго рагъ. Чан миллион чи хварав? 35 миллион чи. Хадубехун репрессия, тӀагӀизаруралщинал гӀадамазул отчет, Аллагьу агӀлам. Хадубехун 41-абилеб сон Вторая мировая война. КӀиабилеб мировой рагъулъ чан чи хварав? 57 миллион чи. Гьелъие бетӀерлъи гьабуна Гитлерица. Гьединанго Гитлерида цадахъ вукӀарав ккола Муссолини, жинца Италиялъе бетӀерлъи гьабурав 1922-абилеб соналдаса, ай гӀусманиюназул халифат биххаралдаса, 1943-абилеб соналда щвезегӀан. Муссолиница чӀванщинав чи, Аллагьу агӀламу, гьелъул отчет гьечӀо. Цинги 1946-абилеб санал гьеб заман. Ага-шагарго Америкаялъ бомба рехулеб буго Хиросима, Нагасакиялда тӀаде, кӀиго кӀудияб шагьар Япониялъул чӀурхӀун рехараб буго. Жакъа къуялъги гьелъул зарал Япониялда нахъе хутӀун бугеб. Гьелдаса хадуб нилъеда бихьула тӀокӀал чӀечӀого ине ругел рагъал, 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 хасго гӀараб улкабазда жанир ине ругел рагъал. Гьеб гӀусманиюназул давла биххизе щиб хӀалтӀи гьабураб? ГӀусманиюназул давла биххизе Британиялъ гьабураб хӀалтӀиялдасан ккола Маккаялда вукӀарав шариф, кӀудияв почёталъул чи, ХӀусейн бни ГӀали абун, ГӀалил вас ХӀусейн, жив хӀалтӀизавурав вуго Британиялъ жодоего, жодоца гъосие цебе гьабун, мун ХӀижазалъул бетӀерлъун тела, нужее щегьел гӀусманиюназда гъуркье ун, вачӀа мун гъоздаса ватӀа тӀвезейин абун. Гьединан хӀалтӀизавуна англичаназ ХӀусейн бни ГӀали гӀусманиюназда данде. Ахиралда гӀусманиюнал риххана, ХӀусейн бни ГӀалиеги жиндие обещать гьабун букӀараб бакӀ баккичӀо. Гьеб кинабго ккола макру-хӀила. Нилъеда щибха лъазе кколеб? Нилъеда лъазе кколеб жо буго, бусурбанчи жив вукӀине бегьуларо тӀутӀав. Бусурбанчи вукӀизе бегьуларо тухав. Бусурбанчи вукӀизе бегьуларо гӀарцул гурони ургъел гьечӀев. Гьеб гӀарац дида гӀабдаласеги кьулеб батана Аллагьас. Гьеб буго ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвадулеб, цин-цин Аллагьасила буцӀцӀи гӀарац гӀабдалзабазеги кьулила, гӀукъалазда ккечӀого букӀине жодор гӀакълуялъин гъо балагьулеб бугеб абун, Аллагьас кьулеблъи гъоза лъазе букӀизе бичӀчӀулеб бугури. Жакъасеб къуялъ нилъ цулъизе къварагӀнани, къварагӀулеб жо ккола, вацал, гӀелму лъай. ИчичӀалиб русу букӀа, КӀикӀуниб русу букӀа, Сиухъ русу букӀа, Чачана магӀарула рукӀа, гӀелму лъай букӀине ккола. Амма ругищ нилъ хӀакъикъаталда загьирги батӀинги нилъеца лъазабун, дунявияб динияб лъай нилъеца лъазабун, нусго суна церехун рукӀарал нилъер умумузда лъалеб букӀараб киниги астрономияги гьеце цогидалги гӀулумал ругищ нилъ жакъа нилъеца нилъер наслаби куцулел гьечӀеблъидал? Гьеб нилъеда лъазе ккола, вацал. Гьеб лъаялде нилъ щвечӀебгӀан заманиялъ нилъеца гьабулеб жизненный уравнение, гьеб букӀула ахиралда равняется бардак абун жиндир ахир бачӀулеб. Ще, лъаялдалъун гьабураб жо батӀаяб букӀун. Цинги нилъеда лъазе ккола бусурбаби гьелдаса хадуб, бусурбабазул гӀуцӀи биххун хадуб, жал кире сверарал. Жал сверана цо тайпа жал коммунисталлъун, цо тайпа материалисталлъун, цо тайпа цинги либералал абун азарго батӀа-батӀиял къукъабаз. Гьанже динияб къукъа бусанани, динияб къукъацин аслу халабун шигӀитал суннитал абун, сунниталги жал рикьулел руго чанго батӀаяб къукъаялде, цуя-цуял кафур гьарулел. Ва гьезда гьоркьобги нилъеда дин кколел рихьулел руго гӀадат хӀисабалда жиб кколеб, гӀубудият лагълъи хӀисабалда кквечӀого ва лагълъи хӀисабалда дин кквечӀеб маха, яги дин цо часть бусун, цо часть бусичӀого дин ккураб махалъ, рес гьечӀо бусурбабазда тӀаде инжитлъи бачӀичӀого. Гьеб Аллагьас хъвалеб бу Суратул Бакъараялъул 85 абилеб аяталда. بسم الله الرحمن الرحيم. أفتؤمنون ببعض الكتاب, нужеца иман гьунщила лъулеб гьел анбия-русулазухъе рещтӀарал тӀухьдузул цо часталда, وتكفرون ببعض, нужеца гьелъул цо часталдехун инкарги ккун, فما جزاء من يفعل ذلك منكم, нужедасан гьеб гьабулев чиясе жаза гьечӀила, إلا خزي, инжитлъи гурунани, في الحياة الدنيا, дуниялалъул рукъ. Гьелъ бусурбабазда тӀаде бачӀулеб инжитлъи ккола жодоцаго букьун бусулеб жо. ويوم القيامة, къиямасеб къуялъ, يردون إلى أشد العذاب, гьел рукӀизе ругила бищун кутакаб гӀазабалде руссизарулел, ще лъазеги лъан, жодоца гьеб теялъ. Диего интерес ккола, ще гӀумруялда жаниб гӀемер жо бихьула. Сунцерахъа нижехъе вачӀана Россиялда гӀумру гьабулев вас, хъизанги кӀиго лъимергун цадахъ. Гъуркьисала гьев Дагъистаналде вачӀана, ясги ячун гьитӀина школаде уле. Ще жив вугеб бакӀалда ясалъе кӀаз къазе рес букӀунгутӀиялъ. Гьев чияс захӀмалъи баччулеб бу Дагъистаналъул ракьалдеги вачӀун, нилъер гьаниб школа бахъ гӀатӀилъи букӀиги халабун, кӀаз къазе кьулел ресал рукӀиги халабун. ГӀумру гьабулевги жив вуго цо комнаталда жанив тӀукӀа жо гьечӀеб. Нуеца халабе, вацал, дуваса кӀварав дов чи гьанив вачӀулев вуго, жакъа Дагъистаналда гӀатӀилъиги кьун, ресалги кьун, магӀишатги кьун, тукабиги кьун, бизнесалги кьун ругел Дагъистаналъул наслаби нижеда рихьулел щибго хӀукуматалъул къануналъул зулму хӀалги гьечӀого, жодоца бокьун, жодоца шаргӀалъул нух кколарелъун. Цинги нилъеда тӀаде щиб бачӀизе буго, нигӀматалищ, балагьалищ? Цинги нилъ мухъалъ байрахъалги русун, Бурмаялъул бицизе дуре гьанире унин абун щиб кьелеб нилъее? Нилъедаги кӀучун букӀун Къуръаналъул аят Аллагьас нилъедехун хитӀаб гьабулеб: «فما جزاء من يفعل ذلك منكم», нужедасан гьеб гьабулев чиясе жаза гьечӀила, «إلا خزي», инжитлъи гуруго. Киб? في الحياة الدنيا, дуниялалъул рокъоб. ويوم القيامة, къиямасеб къоялъ, يردون إلى أشد العذاب. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. Жакъасеб къоялъ нилъеда лъазе ккола гьаб дуниял цӀуму кукольный театралъул. Нуца абизе бегьила гьаб кукольный театр гӀаги кисайинаб. Дун гьитӀинаб махалъ кукольный театр гьабулеб букӀана нижер. Доб кукольный театралъул бугоан цере игрушкаби рукӀула кӀанцӀелел, амма нахъа рукӀула гӀадамал дол игрушкабазе, цере ругел куколкабазе кваралги цӀарал. Дол квараз рукӀула дол кӀанцӀезарулел, рихьулел жал руго игрушкаби, амма дол игрушкаби кӀанцӀезарулел чи кир рукӀулел? Нахъа рукӀула. Жакъа нилъеда лъазе ккола букьараб сценарий гьабулеб заманиялъ дол игрушкаби, куколкаби гуро рихьизе кколел, нахъа ругел кверал рихьизе ккола. Нахъа ругел мозгал рихьизе ккола. Лъица дол теркӀезарулел ругел? Нилъее пайдаялъейищ даб бугеб, яги нилъ балагьалде тӀамизейищ даб бугел? Кинаб обстановка бусурбанчияс кквезе кколеб додинаб ситуациялда? Букьараб ситуациялдаса бусурбанчи выходить гьавула Аллагьасукьа хӀинкъиялдалъун. Аллагьасукьа хӀинкъулевги гьечӀунани, Аллагьасул къанун-законалъул ургъелги гьечӀунани, бусурбанчиясе кинаб рахъ бусаниги, кинабго гьесие букӀула Аллагьасукьа хӀинкъичӀони балалъун. Нуца халабе, жакъа къуялъ гӀиналда рагӀулебщинаб бала, бихьулебщинаб бала. Прав человека абун, прав человекаги нилъеда бихьуларо. ООН-алъулги нилъеда бихьула, столалда нахъа гӀодор чӀун гурунани тӀукӀалъ решать гьабулеб жуги букӀуларо. Международный законалъул правабасан ккола, правилабасан, ООН-алда бугеб госбезопасный ООН-алъул хасал хӀукуматалъул анлъго, щуго, анлъго, анкьго гӀансе хӀукумат, гьел хӀукуматазул цуялъаги дандечӀи гьабунани цугидаб хӀукуматалде данде военный къуват хӀалтӀизабизе биччалар. Иракъалда данде къуват хӀалтӀизабуна, хӀакъикъаталда международный законалдаса бахъун, Ливиялда данде къуват хӀалтӀизабуна международный законалдаса бахъун, Сириялда дандеги гъоб хӀалтӀизабулаан, цугидал данде чӀун гуреб анани полный куцалъа. Ще? Щегурелъидал, цинги къуват чиясухъе щванани, Аллагьасукьа хӀинкъичӀев чиясухъе, рес гьечӀо довго Муссолиниги вукӀичӀого, довго Гитлерги вукӀичӀо. Къанун прав человека, хӀукъукъал нилъеда рихьулел руго, жакъа руги цӀунулел гьечӀеб кӀалалъ бицараб гӀолареблъидал, вацал. Кинабниги балагь нилъеда тӀаде биччалеб ккола нилъерго гӀамал, нилъерго гӀамал. Аллагьас лъидаго зулму гьабуларо, жалго мустахӀикъал рукӀунго руго гъов зулмуялъ. Неца чанго бицараб ккола ГӀабдуллагьи Талиди абун чиясул къиса, Мароккоялъул гӀалимчи. Гьев ккола Израилалъ гӀараб улкабазул ракьал кквезегӀан, Байтул-Макъдис кквезегӀан цебесеб суналъ хӀежалдеги ун жив ине вукӀарав киве? Кувейталде. Ос абулеб бу, жодода цадахъ 60 чи вукӀанила къафилаялда, Сириялъул, ГӀиракъалъул, Иорданиялъул, ГӀиракъалъул, Кувейталъул гӀадамал, кӀиго чияс гурони как балароанила. КӀиго чияс, цо шигӀитав, цо суннитав. Автобус чӀанщинаб бакӀалда рекерулаанила кальяналдеги кваназеги, какил ургъел бугев чи вукӀичӀила. Жив цинги Байтул-Макъдисалде зияраталъ щведал, долъул азбаралда гӀаракъиги бичулеб бугоанила. Жинда кканила гьал чи рес гьечӀин жугьутӀаз рахъичӀогойин абун. ТӀасияб суналъ рагъги абун жугьутӀаз Жуланалъул ракь бусанила, Египеталъул аэродром бомбить гьабунила, ва гьединанго Иорданиялъул ракь бусанила, Палестиналъул ракьал русун киналго ккунила жугьутӀаз. ГӀайиб лъида буго? ГӀайиб нилъедаха, вацал. Нилъ рукӀине бегьуларо цо бакӀалда телевизоралдасан цо жо бихьизабураб маха яги гӀудулей кӀуду гӀадинан, яги вере дун вичча, дун вагъизин вуго гьеб бакӀалдайилан лъугьулев гӀадин цо молодой, амма тӀокӀаб жоялъул жиндасан пайда гьечӀев гурищха? Эмоциябаз жо решать гьабулар. Решать гьабула жо лъаялъ, гӀакълуялъ, бичӀчӀиялъ, чиясе хӀалтӀизе букӀиялъ, балагье нилъер молодёжалъе хӀалтӀизе букӀулищ? Суал буго. Балагье нилъер молодёжалъе цӀализе букӀулищ? Суал буго. Балагье нилъер молодёжалъе гӀибадат букӀулищ гьабизе? Суал буго. Радалисала рогьалил какда и 100%, 70, 80% букӀула 50-аласа тӀадехун ругел чи, гӀолохъабазул рукӀуларо 110, 20% гурого. ХӀакъикъаталда Хасавюртги я цо бащдал спортсменал, ращдал бизнесменазул цӀунги бугеб шагьар букӀун. МегӀер гӀин бекарав нижеда нижиги унди вихьичӀо. Гурищха? Лъица нилъ гьукъун ругел жакъа нилъеда тӀаде рачӀулеб балагьал нахъчӀвазе? Гьукъун гьечӀеблъидал. Лъица нилъ гьукъун ругел жакъа Аллагьасе нилъеца гӀибадат гьабизе? Гьукъун гьечӀеблъидал. Метерсейисала доб балагь нилъеда тӀаде бачӀанани, доба рахъалда вугев телевизоралъухъги балагь нилъеда тӀад гӀудиялъ щиб кьелеб, доб балагьалъул бетӀер дунги вукӀун. Кьезе жо бугевищ, вацал? Нилъеда лъазе ккола, букӀараб жо бурхизе кканани, гьеб Аллагьас гурони, гьеб нилъедаса бурхуларелъ. Аллагьасде нилъ руссизе кколеблъи, Аллагьасул диналъе нилъеца квербакъи гьабизе кколеблъи. Къуръаналда хъвалеб бугелъидал: «يا أيها الذين آمنوا», ле, иман лъурал гӀадамал, «إن تنصروا الله», нужеца Аллагьасул диналъе квербакъанани, «ينصركم الله», Аллагьас нужее квербакъизе бу, къуват кьезе бу, «ويثبت أقدامكم», нуж чӀезеги гьаризе руго щулаго. Аллагьасул диналъе щиб нилъеца квербакъулеб бугеб суал буго. Жакъа къуялъ нилъеда бихьула, химиялъул чан учитель гьечӀев русулъ, физикаялъул чан учитель гьечӀев русулъ, математикаялъул чан учитель гьечӀев русулъ, гьединго историялъул чан учитель гьечӀев русулъ, жиги-жуги гӀемерлъиялъ гъол учительзаби, гъол сагӀатал рукӀула цоцахъе рахъумалъ гьарулел рукӀулагури. Амма нилъ русе динияб рахъалдасан щиб бугеб нилъер? Бугищ нилъер чӀаголъи? ГьечӀеблъидал. Бугищ нилъер кӀвар? ГьечӀеблъидал. Гье, дин гьечӀеб бакӀалда букӀула фитна-фасалъи, вацал. Жакъасеб къуялъ ниж кутакалдасан руххана нужер русул тӀураб асфальт бихьидал. Неца цӀехезеги цӀехана гьаб цо улицаялъе асфальт тӀун кагӀанин араб. Нижеда абуна 600 000 гъурущин абун. Нужеда лъалищ, цо-цо хири-хириял банкетный залал ккулаго, васасе хъизан гьабулаго чан нус азарго хулебали? Нужеда лъалищ, чанги доб бахӀаралъе русулел меседи рахсалги баргъичазухъ чан улебали? Нужеда лъали цоги-цоги нилъеца цӀаруй гьарулел жалазухъ чан хулебали? ЦӀаруе жо гьабизе нилъ хвезеги хӀадурал руго, амма гӀумруялъ чангиял жодор нухдасан хӀурги бахъизабун, машин улеб бугониги ургъел гьечӀо, хӀур къурчӀизе хӀадурал руго, хӀакъикъаталда щиб абун, жодое цогидаб рахъалдасан цӀар щулеб бугунани. ГӀемер жо гьабизе кӀула, хӀакъикъаталда гӀадамазулъ иманги динги бугунани. Нуеца халабе нилъер умуму русанани, умумуз рахъарал иццалу жакъаги магӀрухъ русабалъ гамачӀ бикӀун, ганчӀил гьабун, гумук, гьаб ганчӀида гъуркье гьаб чияб ккезабун, гьаб ганчӀида гъуркье гьаб чияб ккезабун километрабаз рахъарал лъимал ругури. Жакъа нилъеда букьухъе пластмасса регъулел алатал руго. Нилъехъе лъугьулеб гьечӀо, лъугьулелги ратила, амма гӀемерисезухъе лъугьулеб гьечӀо. Цере магӀрухъ русабалъ гамачӀ бекьарал къватӀал рукӀана, жакъа нилъер щиб бугеб, дун кӀвинибе жанибе нилъеда цемент тӀун бажарулеб гьечӀо, яги цо асфальталъул кӀиго бел чӀехьун бажарулеб гьечӀо. Багь-багьараб ретӀелги ретӀарав цуясда релълъун руго нилъ, амма кисай гӀарцул цӀурав, хӀалияб мацӀалъги абулев вукӀунги хӀалалъ, я дир диналъул вац, гьаб гӀарцуца дуе щиб кьезе бугеб? Метерсейисала мунги хун ирсилаз жир тӀутӀулеб, дуца дурго гьеб тӀаждада цо рукъаби гӀаги щегьелъ раларел абун абулеб гьечӀищ нилъеда? Бугеблъидал. Щеха нилъеца гъоб гьабулареб? Жагьиллъи. Чанги хераз нахъе лъун тула гӀарац, жив хвараб маха хадуб гьабизейила гъобги гӀадамазул гӀайибалдаса ничун. ГӀадамаз пуланав чиясда хадув жо гьабичӀин абизе гурила хӀинкъун. Гъосдаги берда цебе чанго азар-азар Аллагьасул кириги жиндие щулеб бихьулеб букӀун бугеб хӀалалъ. Нилъее заман щвечӀищ Аллагьасукьа хӀинкъизе гӀадамасда? Гьел гӀадамаз щибго кьолар. Щибго кьолар, щибго гьел гӀадамаз нилъее кьолар, рухӀ бахъул щиб гьез нилъее кьолеб бищун къварагӀараб мах. ЛахӀдуялъул щиб гьез нилъее кьолеб бищун къварагӀараб мах кьоларелъидал, кьолеблъи щеха гьабулареб? Нилъеего батулелъи ще гъаб гьабулареб? Нижеда рекӀедаса уларо церегӀанго санабаз цо нижха русулъе щведал. Дова цо херал чигун гӀодор чӀедал абулеб буго, неца дибирасе кигӀан бугеб абун. Гъоз абулеб буго, 5000 гъурущ бугин, аскӀов вукӀарав цо херас абуна, гьеб гӀолила гъосейин абун. Дун вуго херасда, дур пенсия кигӀан бугеб? 8, 9, 10. Хъизамалъул кигӀан бугеб? 20000 гӀадинасеб общий. Дун вугиле, лъималги тӀурарав дуе 20 гӀолареб махалъ мун гьадинан хъарцделев вукӀулев махалъ ракӀ бухъулев гьасие гьанжего хъизан гьабурасе щуго ищанулеб. Заман инчӀо рагӀулеб буго, дов херасул гӀарац бикъун гӀавулеб 400 000 гъурущ. Бикъун гӀавулел. Нилъ рикъула, вацалха. Дун Хасавюрталде вачӀизегӀан, флешкаби ритӀулездехун дир квеша бер балагьи букӀан. Флешкаби ритӀулездехунха. Жакъа балагьидал, дол флешкаби ратана Аллагьас ургъунго дол чи тӀаде тӀамулел гьвабилъун, закат бахъуларезда тӀаде гӀемерисел бахъулелги рукӀинарищха? ГӀемериседал ратана садакъа къулу гьабуларезда тӀаде. Ще, кӀиго кӀудияб тукан, кӀиябго тукада бакьулъ буго асфальталъул дункӀу, гьеб дункӀу цӀезабулеб гьечӀо, нус-нус миллион къай жаниб бугеб тукадул гӀадамаз. Цинги нилъее зубаласа рахӀматищха рещтӀуларелъидал. Аллагьас Къуръаналда хъвалев, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим: «ولو أن أهل القرى آمنوا», русаба, шагьарабалъ ругел гӀадамаз иман лъун букӀарабанани, «واتقوا», Аллагьасукьаги хӀинкъун рукӀараланани, «لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض», жинца гьезие баракат рещтӀизабизе букӀана зубаласанги ракьаласанги. «ولكن كذبوا», гъоз гьереси гьабунила. «فأخذناهم بما كانوا يكسبون», жинца гъоздасан рецӀел бусанила гъозул гӀамалалде рекъон. Лъица абулев вугев? Аллагьас. Ав нилъ бусурбабилъа Дагъистанлъуха буризе ккеларищ, Аллагьасда ккеларищ? ЦӀехеха нужее, гьаниса ккола фонд «Инсаналъул» чи гъов МухӀаммад, чан мискин чи вуго абун гьав Хасавюртала, хасго городал. Мили-миллионал, миллиардал рачӀулеб шагьаралда жанив, киналго бусурбабиги ругеб, цадахъ руали каки ахӀулеб, Аллагьу акбар, Аллагьу акбар абун, бусурбан чи гурищха? Мискинав язихъав вукӀизе бегьилищ, вацал? Нилъ руго дура дуниял рагӀалда ругел бурмабазул ургъел гьабулел. Интернет букӀула бугӀа-буцун цӀун, цӀалцӀа чӀезавузе кӀоларго цоцияв. Айюгьал ах, ле вац, бурма гьанибго буго, вац. Нилъерго фукъарал цин гӀуцӀизаре. Дун гьитӀина мах эбелалъ абулел цо рагӀаби рукӀана мунагьал чураца, жиндиргурал къурул тун къурулзаби хьихьаравила, жиндиргула бесдал тун бесдалзаби хьихьара. Цин гьал нилъерго бесдалзаби кваназаре, бегьилари? Нилъерго бесдалзаби кваназаре, вац. Ругелъидал габуни рахъ. Лъица нилъ гьукъун ругел гъол нилъеца квенги кьезе гъозие? Лъица нилъ гьукъун ругел гъозул хӀажатги бурхизе? Лъица нилъ гьукъун ругел нилъеда сорухълъиялъул нилъеца рацӀцӀалъиги гьабизе, порядокги гьабизе? Гьебилаха нужер русу. Рекъун жамагӀаталъул чиги улицалде асфальтал тӀун ругурун нуца. Щеха гъаб цугидаз гьабизе бегьулареб? Цугидазухъ гӀарцал гьечӀого рукӀуни, гьале гьадин Дагъистаналъухъ гӀарац. Дагъистаналъухъ гӀарац гьечӀин абурав чи дихъе вачӀа. Дагъистаналда гурони дида Москвалда рихьичӀо машинаби 00001, 00002, 00003, крутые номера. 11111, 22222, 33333, 44444, 555555. Гурищха? Ще, мода. Нилъее цохӀо номерал рукӀани гӀумуго телефоналъулги сундулги, машинабазулги, амма басрияб тӀутӀураб ретӀел букӀаниги ургъел гьечӀо. ГӀакълу кколев гьеб, логика? Биччанте нижер машинаялъул букӀизе 2, 4, 6, 8, 10, 11, 15, 16. Гурищха? Амма минаялда цебе улицаги буго дир асфальт ураб. Мадугьалихъ дир мискин чиги гьечӀо гӀурцӀарав гурев. ГӀагарлъиялда гьоркьоги цониги вакъарав чи неца тун гьечӀо, гьеб лъикӀ гьечӀищ дие цогидаласаги, гьечӀищ? Нужее кин бакӀин? ЦохӀо мун каранда 000 дов туснахъчи гӀади инищ? Дов туснахъазукьа цифраби хъванани кинавулев мун? Яги дуда сверухъ гӀадамал рукӀизищ? Кинаб бакӀин? Просто Дагъистаналъул халкъ буго одарённый халкъ, амма невоспитанность буго нилъеда гьоркьоб сумасшедший куцалъ. Больницаялде щванани гъура, гьадин балагьун чӀунатил гӀадамал кисандехун гъов ветӀилайин абун. Бокьараб бакӀалде щванани гьадин балагьун чӀунатила кинахунде гъов гиргидизавила абун. Нилъ бусурбаби руго. Дагъистаналдаса ине кколел рукъ къватӀире сагъ гьаризе, лечит гьаризе. Бусурбанал гурезухъе, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим аят рещтӀаразул божилъихун. Кинабцинги Аллагьас нилъеда тӀаде рещтӀилел баракатал гъодинаб даражаялда нилъги руго. РещтӀизе рес бугищ, вацал? ГьечӀеблъидалха. Нилъее жакъа къварагӀун гьаб исламияб дин кӀалалъ бицун течӀого гӀамалалъ гьабизе. Амма дун жакъа нужеда цо вали гӀадин кӀалъадулев, кӀудияв шейх гӀадин кӀалъадулев, амма ватизе ватулев гьечӀо. Цин-цин цо-цоял руго исламги беццун, исламалъул видухаги гьабун, исламалдасан кваналелги руго. Гьевги дие вакьан гур. БичӀчӀулев гури? Гьевги дие вакьан гур. Щай нижехъа вачӀана цо русулъа цевегӀанго вукӀарав дибир. Цо районалда вукӀарав. Дос доб русулъ бан 16 гӀадин гьесеб сон, амма дов нахъе ун хадув дибирлъун тезе чи доб бакӀалда гьечӀо. Вугев васги дова гьанив цӀаларав бащдаб цӀаличӀев вуго. Дун вуго досда, дихъе дов цеве вукӀарав вачӀида, я дир диналъул вац вуго, 16 сона цо чияс цо хуриб агрономлъи гьабулев вугин, жиндир гъветӀ херлъараб маха жиндир бакӀалда чӀезе гъветӀ батулеб гьечӀин. Кинав гьев агроном кколев, вацал? Кколевищ гьев агроном? Кколевила? Мичурин кколев гьев? Кидавцин кколар. Аллагьас нилъ цӀунаги дунявияб рахъалъ магӀу гьабун, гурищха, хӀукумат махсараде кколеясанги, Аллагьас нилъ цӀунаги динияб рахъалъ магӀу гьабун, дин махсараде кколеясанги. Гьеб кӀиябго балагь буго жакъа умматалде тӀаде рещтӀараб. Жакъа халкъалъе къварагӀараб, ватӀаналъе къварагӀаралдасан ккола хӀакъикъаталда чи вежа-велъарав. Аллагьасукьа хӀинкъарав, жинда жив хулевлъи лъалев, гьанив щуго чи толаро гьанив. Кинавго гьаниса вусизе вуго. Кинавгоха. Кьер-кьераб машинада рекӀаниги, амма чурулев ванаги цо букӀула русулъ, жеги ичичӀалебе сивухъ гӀадамал чурулев вана бачӀани бусун, дуба бугеб Мерседес бугин абун. Яги аскӀов вугев чачаназул русулъа бачӀани, бачӀичӀо. КӀикӀуниги гьебго бу, кинавго чуризе цого вана бачӀула, руччабиги добго ванаялъ, бихьиналги добго ванаялъ, гӀисиналги добго ванаялъ, хералги добго ванаялъ, киналго добго вана. Малиги цого бачӀула. Гьав бечедав вуго, гьасие хасаб заказ гьабулеб мали бачӀули, лимузин бачӀули, бачӀуларо. Гьай бечедайгин долъе бачӀули, бачӀуларо, малиги киназего цо букӀула, вацал. Гьаб дуниялалъул ахир гьеб буго. КагӀан кьуркьуданиги, мурмуданиги, кинавго гъуватӀалъул. Амма гъуватӀа лъезе заман щун гурони чи кантӀунгутӀи, гьеб ккола гӀурму гъов чиясул ахӀмакълъиялде. Гъуве щвезегӀан лъазе кколай, ГӀали-хӀажияв, мун вуго гьанже 50, тӀасияб сунат 51, 52, 55-йилъа вахилищ, 60-йилъа вахилищ? Аварагас абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, 60-йилъа бакӀалас гӀебеде букӀизе бугила жиндир умматалъул гӀумру инаб. Киве ине рекӀеда бугеб? Кире ине рекӀеда бугеб? Кире ине рекӀеда бугеб? Гьелъ Аллагьас цӀунаги гӀакълу гьечӀев чиясдаса. ГӀакълу гьечӀев чиясда хӀакъикъат бичӀчӀуларо, вацал. ХӀакъикъат кида бичӀчӀулареб? ГӀали асхӀабас абураб ккола, разияллагьу гӀангьуяс: «إن أخوف ما أخاف عليكم», жив бищун нужеда хӀинкъулев жо кӀиго жо бугила. «اتباع الهوى», гьаваялда нахъвилълъи. ХӀакъикъат бичӀчӀуларо гьаваялда, ихтилат-кепалда. Херав чиги вихьула крутой куцалъ цо. Гурищха, хвезего рекӀеде гьечӀелдехъан инев, чӀухӀун, гӀамал кӀудулъун, я шагьиялъ, я хъулухъалъ, я цӀаралъ, я кафалъ, кин вилълъунев лъаларого, амма цеве Израил малаик эхетун. Ва тӀулул гӀамал, хьул халалъиги. Гьава-шагьватазда нахъвилълъиги хьул халалъиги. Амма иттибагӀул гьава, гьаваялда нахъвилълъи, шагьватазда, лаззатазда нахъвилълъи, фа иннагьу ясудду гӀанил хӀакъ, аб жолдас гьев нахъ чӀвалил. Гьелъ бужахъ гӀадамазда жо бичӀчӀуларого бугеб. Ва амма тӀулул амал, хьул халалъиялъ абуни, фаюнсил ахира, ахира кӀучезабул. Дида абулеб напсалъ, щиб лъалеб, 100 сон кьезе бегьула. Нужер русулъ йигичӀи цо гӀадан, дуда лъалеб махалъ, мун итӀинема изага абун 100-лъе яхарай. Мунги вахизе бегьиларищ? Дица дидаго цӀехезе ккеларищ? Ле, ГӀали-хӀажияв, изага цо йикӀана, нус-нус азар-азар изага хвана русулъ, амма 50 сонилъе гуни яхичӀе, 30-илъе гурони яхичӀе. 60-илъецин щвечӀев, мун кивейин рекӀедавго, дица дидаго цӀехезе ккеларищ? Ккелия, ккелари, вацал? Бищун кӀудияб балагь буго нилъеда нилъ щал абун лъангутӀи. Нилъ Аллагьасул лагъзал рукӀин нилъеда лъангутӀи. ЛъачӀеб махалъ чияс лъугьула зулмаби гьаризе. ЛъачӀеб махалъ чи лъугьула жинца мини улугьият, Аллагьлъи ракьалда хӀалтӀизабизе. ЛъачӀеб махалъ чи лъугьула гӀанта-гӀантал гьагал жал гьаризе, гьеб махалъ чиясда хӀакъикъат бихьулар. Гьеб махалъ чиясда жо рагӀизеги рагӀулар. Жакъа Ибрагьимица абуна, вагӀзабазухъ гӀенеккулел кколел ругила, бичӀчӀулел гьечӀинан. Ще, Ибрагьим, гъобги? Суал буго. Нилъеца цо жо бицараб гӀоларо, сундаса гъоб бугеб абун кьезе ккола. ШугӀайбу Багинияс ТӀабакъаталда хъвалелдасан ккола: «Къад гӀаммати сухӀту фид дунья ва къад гьалакат», дуниялалъул рукъуб хӀарамлъи гӀамлъанила 100 сунат цебе. «Ва къад гьалакат», жиб гъоб Аллагьас гьалагги гьабунила, «куллул хӀутӀамати фил буняни къад гӀуликат», кинабниги хӀарамаб жо Аллагьас гьалаг гьабулеб бугила хӀарччу цӀулалда гьоркьоб. Хасавюрталде щведал, ламинат, гипс, цемент, чабахъ, хӀарч, кирпич, краска, кинабго буцӀи гъубейни буго, нилъер гӀумру къукълъулеб букӀигун цадахъ. ХӀамул гӀадин хӀалтӀие тӀамулего, жаниб гӀумруго балари минаби разе тӀамулего. Лагъзал. Ще нилъ гъодин сверарал? Щегурелъидал, имам Гъази МухӀаммадил рагӀи бу цӀакъаб рагӀи, нижеда интернеталда батараб: «Если вы не предпочтёте покорность своему Господу, то будьте рабами мучителей», абун. Нилъ Аллагьас тӀамун вуго я материялъе лагълъи гьабизе, я зулмучагӀазе лагълъи гьабизе, бичал гӀадин хӀалтӀулего, щибгочин рахӀат бусулареб дуниял дандеги бакӀарун. Хадуб хъвадулев ШугӀайбу Багинияс: «Вал истимагӀу бигьим лил вагӀзи къад турикат», гьеб хӀарамаб жо гӀемерлъидал, гӀадамазул вагӀзаялъухъ гӀенеккиги букӀуларил. Чанги дун кӀалъазе ккола гӀадамалгун. Дов чи шуба-хӀарамалъул цӀурав чи ун кӀалъадулма дун вукӀула цо гӀурул ганчӀида тӀаде лъин тӀулев чиясул мисалалда жанибего уларев. Амма мискинав, язихъав, дуниялалъ кӀвекӀарав чи вугунани, дов цо импортный машин гӀадинан цо кӀол кьурарабго заводит гьавула дов. Амма гьасие сагӀатаз бицаниги, минутаз бицаниги, чин гьадин чӀула дов, чин гьадин чӀула дов. Гурищха, чин бетӀер бурхула дос, досул урибе нух цӀакъ къанагӀат гурони батуларо, батулеб нухги букӀула я эмен хун досул, я эбел хун досул, я вас хун досул, зигаралда гӀодор чӀезе ккараб гьебмаха букӀула досул цо дагь бетӀералда тӀил кьабураб заман. Гурищ вугеб? Досда живго щив абун лъалеб заман. Карл Марксица абухъе, Аллагь гьечӀин дагӀба балев вукӀарав чияс хвалил унтиялъулъе лъугьиндал, может быть, Бога илан. Гурищха? Может быть, Бог. Гьединанго жакъа къуялъ бичӀчӀунгутӀи цоги ккола хӀарамаб жо халкъалда гьоркьоб гӀемерлъулеб букӀин. ГӀадамазе ургъелги гьечӀо, щваралдаса нахъе кисан щваниги ургъелги гьечӀо. ШугӀайбу Багинияс хъвадулеб бу: «Мин касратил хӀирми ва шубугьати мунфаридан», хӀарамаб жо халкъалда гьоркьоб гӀемерлъиялъ, шубгьаяб жоги хӀалалалдаса батӀахъай ун, Гьеб ккула 100 сунат цебего. Жакъа къо гъосда бихьун букӀарани кредиталги, мредиталги, букмекерский контораби щиб доцуха, майсир хӀалтӀизабулеб дабги, цогидабги, цоцай гьарулел макру-хӀилабиги, весабазулъ гьабулеб мукъсанлъалабиги, нижеда вукӀарав мутагӀил витӀулев неца ччугӀа бусизе Кизилюрталас рачӀулаго нухда, 7 кило абун вачӀана, 3 кило бугеб ччугӀаги бусун. Дун уле 7 кило гьечӀогуро, вацӀала. Цайдал 3 кило мукъсанав муга. Ле, бащдаб кило бейла, кило бейла, 2 кило бейла, 3 кило мукъсан абулеби? Я. 3 кило. Багъав къусанила гъол гӀадамал. Ва лам ялиду вулдан, гъоб хӀарамаб жуги цӀикӀкӀидал шубгьаяб жуги гъоз гьаричӀила лъимал, ва ла хӀафада лъималазул лъимал. Илла фажуран, квешал, кафуран, кафурал, гӀасиян, абадан, абадиялъго гӀасиял гурел цоги сагьал гъоз гьаричӀил. Бокьараб, нуца халабе, бокьараб чӀвай, хвей, пасалъи, фитна бугеб бакӀалде балани, обязательно гьадаб багъарарав чи ватула цо взяточникасул вас, яги цо наркоманасул вас, яги цо хӀарамаб хахун гӀараб рукъу гӀарав вас, жиги дида дагьав гӀаги. Порядочный, хӀалалаб, буцӀцӀул бакӀалдаса вахъарав вас гьеб къадар инжитаб пишалда вихьичӀо. Бокьарасул халабе нуцех, бокьарав усан нуцех, бокьараб русуги бусан нуцех. Кинабго доб уцхӀутӀ бахъула чуруклъиялдасан. Гьелъ нилъеца общество сверизабизе бегьуларо чуруклъиялде нилъедасан уцхӀутӀал ахъулехъ. Аллагьасде данде рагъун нилъги бергьуларо, вацал. Рагъана коммунистал 73 суналъ, алжан базе къас хьулги букӀана гъозул. Барабищ алжан? Кибха дов алжан бугеб? Киб бугеб дов алжан? 73 суналъ дир эбелги хӀалтӀун, мугъги кӀичӀун гӀуцӀараб колхоз-совхоз, ахиралда къасе руйзегӀан ушкулго лъугӀичӀел чагӀазухъе ккан. Гурищха? Ушкулго лъугӀичӀел чагӀазухъеха, кӀицӀул кӀиго анкьго абулел чагӀазухъе. Гьебила ахиралда ккараб жо дие балеб букӀараб алжаналъул 73 суналъ. Алжан базе кканани, Аллагьас гурони алжан балар. Балев чи Аллагьу, Аллагь рази гьаве, гьанибги букӀизе бу алжан, дубаги букӀизе бу алжан, нилъеца нужее Къуръаналда цӀарухъе: «Валав анна агьлал къура аману ваттакъав, лафатахӀна гӀалайгьим баракати минас самаи вал ард». Ишкал бугин нужер? Гьабеха, вацал. Ригьнал риххиги гьелъ буго, гӀурцӀун, гӀургӀудун, гьабизе жо лъаларуго. Мили-милиналги кьун ккураб банкетный зал данделъарав васги ясги халалъулищ? Цинги ха, кинабниги, цинги дуниял талагьун хадуб цоги къварагӀиларищ асе цогиде? Кинабго проблема ккола гӀарац цӀикӀкӀун, тарбия гьечӀого, воспитание гьечӀого, дин кӀалалъ бицун рекӀелъе лъугьинчӀого, гьелдаса мун кинабниги бачӀулеб балагь. Жакъа дихъе ахӀулеб буго Махачкалада вугев школалъул учителас. ГӀажаибаб жо бугила, вас ГӀали-хӀажияв. РачӀулила исламалъул ретӀа-къарал абулел гӀадамал. Чанго бикьун бугила гъубаха динияб, цинги светский, цоги-цогидаб, цинги светская этика абун азарго батӀа-батӀи. Гьаб диниялдеги лъечӀого цогидал рахъалделъун лъималги улел. Эбел ячӀулила исламалъул ретӀа-къарайин абун, амма бищулеб жо батӀияб бугел. Нилъехъе кьун бищиз, гурищха? Духъе кьун ихтияр бищиз. ХинкӀалищ дуе ражи хинкӀалищ букӀинеб? Яги китайский квенищ бакӀин, японскийищ? Ягъари, дирго эбелалъ гьарулеги рукӀарал. ГьитӀинаб къоясда ккуни ккарал хинкӀалги рищичӀого, дие гьаб Китаялъул, гьаб цоги халатаб щиб жо гъаб. Гурищха? Гъоб бищиялъ магӀна щиб букӀули? БукӀули? Я, гӀучӀаз я лъала дида гьаб ккун, я лъаларо дида гьаб ккун. Гьелъ умумуз абула, умумузул гьубулги тугейила, гьаки нухги тугейинав. Умумузул гьубулги. Нилъеда умумусанго бачӀун буго «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим», квенде квер бей. Умумулъанго бачӀун буго нилъер хӀажатханаялде улаго, квегӀаб хӀетӀеги бегьун жанире ий, къватӀир рачӀулаго, кванаравги лъун рачӀи. Умумулъанго бачӀун буго нилъер жиб-жиб рузман къуялъ чурде. Умумулъанго бачӀун буго нилъер жиб-жиб рузман къуялъ малъал къунцӀи. Умумулъанго бачӀун буго нилъер кӀудев чиясул адаб гьаби, хӀурмат гьаби. Цоги-цогидаб гӀалам нилъедалъун хӀайранлъулевги вуго. Жиги-жуги нижеего бихьараб ккула, нижедаго бихьараб, АхӀмад Шукъайр абулев гӀарабав индал, буддистал ругеб бакӀал, интернетала буго. Гъозо руго хьиталлъун гьадинал ритӀун гъуре жанире улаго. Хадуб цинги жодор доб гӀибадат гьабулеб бакӀалде улаго кверал ччулуго гъос лъелъ, буддистасха, бахъун буго интернетал жаниб. Квералха, ай, каки чури хӀисабал. Гъо буддистас абулеб гъосда цӀакъаб рагӀи. Гьаб жодоралдасайила нужер лъикӀаб бугилан гъос гъосда. Жодоца кверал гурони ччун чуруларила, нуеца гьумерги чуруйла, нуеца гьумерги чуруйла, гъуждулги чуруйла, хӀатӀалги чуруйла, нижералдаса нужераб камилаб бугин абулеб буддистас. Гьанже гьеб камилаб динги тун нилъ мусоралде руссараб мах Аллагьас нилъее щиб баракат гьавас рещтӀила. БитӀараб буго. Бусурбаб тӀад бугеб ахӀвал-хӀалат дирги ракӀ пашман гьабула. Кинго бурхилеб? ЦӀулал таманчаги бусун уни? Лъицаго балагь битӀараб? Америкаялъе? Гур, вацал, дир Аллагь Америка гьечӀо. Дир Аллагь Англияги гьечӀо. Дир Аллагь Халикъул кавн, кинабниги дуниял гӀалам бижарав Халикъ БетӀергьану, доб балагь бурхизе ккананицин тӀуцебесеб эргелалде Аллагьасде руссизе ккеларищ? Ругищха нилъ руссулел? Русеха Кавказалъул хӀукуматал, Дагъистан бусе, Чечня бусе, Ингушал бусе, амма щкитахъе какде чан чи вачӀулищ? Эб абидал гӀадамасе букьулар. Гьанже хуле диналъул вацалги тун машгиталъулищила халабилеб? Ле, машгитаздасан нилъеца порядок гьабичӀулъиялъ тӀаде бачӀараб балагь буго доб. Гъолда релълъараб цоги-цогидабги нилъ Аллагьасе мутӀигӀлъунгутӀиялъ рачӀа нилъ Аллагьасе мутӀигӀлъизе. Балагьал нахъе ине букӀанан. Дагъистаналда саранча букӀичӀо, ще саранча бачӀараб? Кколел руго нилъер полеби саранчабаз. Саранча лъидаде Аллагьас тӀамураб? ФиргӀавнидаде. Ругищ нилъеца жакъа ФиргӀавнил гӀамалал гьарулел? Ругеллъидал. Жив-жив чиясда кколев дагьабгӀаги къуват щведал жив ФиргӀавнин жинца бокьухъе халкъ гьабизе кколевинав? Бегьулар, вацал. Гъолги Аллагьасул махлукъат буго. Бурмаялъул ургъалида вуго къасе-къад чӀечӀого. Ниж Махачкалде улаго, Кизилюрталса Махачкалде щулаго станалу цӀалъун рухӀун. Гъол хӀайваназ нилъедехун абиларищ, валла, Бурмаялъул митингал гьарулел руго ниж, амма нижее нуеца Бурма гӀуцӀун бугоинаб. Кьолищ гьаралъ нилъеца хӀайваназе заралги гьабун, станазда цӀаги лъун станалу хӀиз? Фикъиял тӀухьдузда щибилан хъван буго гӀалахалда бугеб цӀунцӀра гьеб кколила Сулайман гӀалайгьиссаламасда кӀалъараб цӀунцӀра, цӀаги лъун гьеб бухӀи хӀарамаб бугин гьечӀищ? Щеха нилъеца гъов зулмаби гьарулел? Нилъеда гьабураб зулму хӀехьуларо, нилъеца чияде гьабунани блатной вукӀун, вор закон. Гурищха? Кинаб понятие? Дида битӀараб бицани, жакъа халкъалъул хьвади бичӀчӀулар. Дун эзаги вичӀчӀулев ватилароха, дида эл ичӀчӀулар гӀадина. ГӀакълуги букӀиз ккола, вацал, гӀелмуги букӀиз ккола, вацал. Аллагьасукьаги хӀинкъизе ккола, хӀинкъуларев чиясдасан Аллагьасги цӀунаги, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.